sei hanoin, ita joven lubuk mate. Ha'u nu'udar labarik Timor, la haluha atu hato'o ha'u-nia onra ba juventude sira ne'ebé uluk fakar raan ba rai ida-ne'e. Loron Nasionál Juventude importante tebes mai ita timoroan, liuliu ba foin-sa'e sira, atu nune'e bele motiva sira hodi bele lori dame no pás mai ita-nia rai. Hakarak hato'o parabéns ba Loron Nasionál Juventude Timor-Leste, ne'ebé komemora ba dala 31. No espera katak juventude Timor-Leste bele kria pás, dame ba ita-nia nasaun Timor-Leste ne'ebé di'ak liu iha mundu. Obrigada. Di'ak, ha'u nu'udar juventude Timor-Leste, ha'u hakarak hato'o ha'u-nia votos de parabéns ba loron 12 de Novembru. Ha'u husu ba ha'u-nia maluk juventude sira atu hanoin hikas ida fali ita-nia maluk juventude ne'ebé mak mate ona ba ita-nia rai doben Timor-Leste. Ha'u husu ba ita-nia maluk joven sira hotu, atu ita bele hamutuk halo reflesaun fila fali ba ita-nia rai doben Timor. Ita-nia joven ne'ebé mak uluk mate ona hasoru invazaun Indonézia. Mak ne'e de'it ha'u-nia votos de parabéns i viva Assosiasaun Juventude Timor-Leste. Ita sei hanoin, ita joven lubuk mate. Ohin, loron 12 fulan Novembru, masakre Santa Cruz.